Ministru Komérsiu no Indústria, Nino Pereira, observa kondisaun merkadu Manleuana. Hafoin halo observasaun, Ministru Komérsiu no Indústria, Nino Pereira hateten, ohin vizita merkadu Manleuana atu haree situasaun jerál merkadu nian, tanba antes ne'e, sira halo ona observasaun, no halo mós diálogu ho vendedór sira, tanba ne'e, ohin ministru ho ekipa haree fila fali kondisaun merkadu refere, no rona mós informasaun husi jestór merkadu. Aleinde ne'e, haree mós servisu ne'ebé kompañia Rainha Junior halo ona, tanba empreza ne'e mak responsabiliza ba projetu reabilitasaun merkadu Manleu, hanesan hariis-fatin no seluk tan. Sin, mai vizita merkadu Manleuana ida-ne'e, para atu haree situasaun jerál merkadu Manleuana nian, tanba antes ne'e mós ami halo ona tinan liubá ne'e, iha fulan Setembru, Outubru, sira mai vizita, mai iha kondisaun, haree fatin, kondisaun fatin ne'e, halo diálogu mós ho vendedór sira iha fatin ne'e, rona mós informasaun husi ekipa jestaun merkadu iha merkadu Manleu, observa mós fatin balun hanesan hariis-fatin, bee, i fatin balun estraga, i husi parte Ministériu Komérsiu Indústria, halo orsamentu para atu bele reabilita fatin. Ne'ebé ohin mai haree fila fali servisu balun ne'ebé maka husi kompañia ne'ebé maka responsabiliza ba projetu reabilitasaun iha merkadu Manleu, ba hariis-fatin, kanalizasaun bee, no buat ki'ikoan sira ne'ebé maka sira halo ona, por volta 15% ne'e, progresu ne'ebé maka la'o tiha ona. Antes projetu ne'e ita reabilitasaun ita implementa mós iha koordenasaun ho parte autoridade munisípiu, prezidente autoridade, i mós ho parte Ministériu Administrasaun Estatál. Liuhusi koordenasaun servisu ne'e, ita haree mós agrupamentu ba fatin ne'e, inklui mós lori ne'ebé obra laran tiha, antes ne'e iha mutin ne'ebá, muda mai fatin ne'e, agora ita halo jestaun mak oinsá mak fatin ne'e bele akomoda vendedór sira. Ne'ebé, sei servisu ne'e. Depois haree mós iha merkadu Manleu nia kotuk iha luan balun, halo diskusaun ida para atu haree estatutu rai ne'e rasik para hadi'a tan fatin ne'e, nune'e fatin balun ba fa'an obra laran ne'e, muda mai ne'ebá, para atu bele fó mós espasu ba kareta para fatin. Tanba agora kareta fatin ne'e kloot. Kareta atu para mós susar, motór atu para mós susar. Ne'e mós prejudika fila fali vendedór ai-funan sira ne'e. Ne'ebé ida-ne'e mak ita sei haree hela para hamutuk ho ekipa jestaun merkadu munisípiu Dili nian, ita sei organiza para merkadu Manleu ne'e bele sai hanesan ezemplár ida, pilotu ida ke ita anggap ita bele sai merkadu tradisionál ne'ebé modernu ne'e. Ne'ebé ita presiza kolaborasaun nafatin ho vendedór sira para hotu-hotu mós iha konsiénsia katak merkadu ne'e iha hodi fasilita sira halo negósiu ne'ebé maka di'ak, justu para kompradór sira ka vizitantes mai ne'e mós sente seguru, sente saan. Nia dehan, sei hadi'a fatin iha merkadu laran, atu nune'e fó espasu ba kareta no motorizada bele viajen bá-mai iha merkadu laran ho livre, para fatin mós iha, nune'e labele prejudika vendedór sira-nia sasán. Tanba ne'e, hamutuk ho ekipa jestaun merkadu, sei organiza atu merkadu Manleuana bele sai ezemplár tradisionál ne'ebé modernu, maske nune'e presiza kolabora no iha konsiénsia husi vendedór sira, atu nune'e negosiante bele halo negósiu ho di'ak, no kompradór sira mós bele sente seguru no hakmatek. Entretantu, iha vizita ne'e, vendedór barak mak hato'o sira-nia preokupasaun ba ministru, liga ho kondisaun merkadu refere, tanba daudaun ne'e iha merkadu laran nakonu ho obralan. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.